Atai, atai. Hei, chokon, kila yumya. Atai ngo, daraptin. Atai. Atai. Daraptin, do nokol pungkang kang kita kabar. La sampai ibla do ngo lokol ayen. Daraptok. Ay, pong, gepakang sang. Lomna, lomna. Narampa yemul ki abo. Darapto, darapto, darapto. Darapto lomna no do nokol pungkang kang kita kabar. Atai, sampinat kamane, dolung sika abang amdung. Atai mane, moyum maneng pak kanggatobong. Kamang, nokkolok paya son émna mo nakal dung. O, mul sukapian. Dukan topé gepongkang no ai mamulo. Oke kamang dé subur. Atai, bol anar kai, bol, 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 bol. Hei, hei ngo daro borung kaman, mamuk mé sumara. Mamuk dém supopé, no gepongkang ja. Ngo gemang, hei. Ampa malum gepong erak bong atai. Lomna gela langkung atai dé. Aiya, na tension pé lagima. Oi, dukani. Dukani kamane? Kapikan? Okkom lagidan? Dukani ém kapa mane? Okkom lagidan lobulu sardok. Dukani, émpinnam payépé, émpinnam. Hat, are bulu okkon émpinnam ngolu dukan ta pamang. Tat, dukani sépa okkom lugo raksan. Ngaram bulum lugo mang, saddé dune, saddé. O, démé, koi pakkono, démé né lulaman. Saddé kamani émna. Saddé du ngok dukan sé. Édík lagidan? Bojék lagimang. Matro ngom 10 toka rongko lagidan. O, 10 toka ré ke? Aiyé. Sidé kowa, latok. Sé. Sang, sobin. Arokkom lagitan? Aru 3.5 aro apukbin. Aiyé. Aro okai lagitang né? Lumu lubul dantok suwung. Aru iram pinna dune. Rako okkon? Are dukani sépak dukani kobong. Noram bulumé kinman kapinlang dukan birung. Aro bostu nokko noram siné kinman. Sikor kamane émdung. O sikor. Sé sé sikor duda. Édík lagitan? Bojék lagimang. Sikor apuko. Odokké 3.5 arambin. Aiyé, aiyé. Sé, sé, sé. Supak dukani murkong édík ikan lukutoka. Nokké murkongé 30 toka ikang. O, 30 toka ke. Sé latok. Sé. O, kusurang kamangane? Dukani ya, kusurang ana kato. O, ampa mulo kanggépé ngo. Orokké dukani nokké aima siman bekko dungane. Ha, ngokké dungasu. Nom kapinaen? No kinmangai rane. Sum surok jukto sada rasul donna kamangai bong. Sungo idok ampa bamta kupen. Ei édík taniya kola ngo pangkai kupalang. Odok légangé bag dé dumul bipoyam nana. Oh. Aiyé, aiyé, ngoma poyé. Oh, abor ko dunam pidak, sé, sé, sé. Bomkang. Oke, bomnal bilang kuka. Aiyé, biya kuna. Ajak terei supopé. Oi, dukani. Suoké tani déna. Kapikan? Mírkongko bomdak, akunam pidak ajen. Mírkongko na bomdak kuna. Nokké okai agom dune? Ma kamang, édé mína. Émdaggom, édíko bomdak. Bomdakkung, édé mípé. 50,000 kopé. Mane ngokkolo joma lela pak. Silo ngo bilík kakuna 50,000 ko. O. Sa amul dukani ya. Sa, sa, gípongkang, gípongkang. Gíkang, gíkang, bala no abu ké poisa ambil letung bag ko. O dukani, bal tani anit kapiga? Balampa gírak kujen? Bulu agot ké tani ba aunam bag kopé bomdakkung. O, édémpé. Sa amul dukani ya. Okkan bana dé. Suruk saragam kajen. Tani sin malang kaman. Ni kamango dakto boss bulumé ni popé. Hello, boss. Ata, émpé mílo agom dérémpé ikangai. Édémpé phone ikané. Bol atai, gílangku boi. Ma, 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 dé, ngo atai édémpé mépakla gílangku ma, ngokké ompoti ngo agom bol. Ngo bala dolungé Isor bila nom bolok appíngé mal gurung édém no okkom hamaran. Bol, atai satok. Hei, ngo édémpé ompoti mépakla mang. Bol, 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 bol. Hei, kapin stand kono ga tusala aran mang. Hei. Boss, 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 boss. Ala Puksa bí tedla dung. Puksa? Oh, boss bulu son. Okolon? Bag dokolon? Idak kolan, boss? Are, itu malang ngolu tangan. Puksa bom kan. Okolan? Puksa, ngo bisa mang no agom dém. No kopak to, no olo yadung. Ma, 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 boss. No yan mang ngo. Idung le takai. Bag dé okolang son. Kattei gumang. Émílo bag dokolan? Boss, bí na men bipakto. Boss, bí misa nurung. Bí ngolum misaké yalíkto, boss. Ma, ma, boss. Ngo idung le takai. Nolum ngo pul posul duag do, sokoi bompak kason. Ma, ma. Puksa, kapé no alak dok bag dém bompak moton? Nai ngolum misaké yalíkto ni no. Ma, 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 boss. Nolu géddín bottan tani gírém, ngo kapil misém luyén? I Ruing tokké sokai bompak kapé. Kai, gílai. Bulum émpéi pai kupé. Aiya, boss. Puksangké dukan dopé ngolu mal gílai. Boss, bol. Aiya. Boss. Aiya, Puksang. Boss, tani dém papa mílo, yubu tukka matukto. Ngok alak lok bag ém dopso ongkasen. Boss. O sogon re! O sogon! Cycle bomna sogon. Apa tahu tu malah? Ane gai sogon belan ni bé. Bok cycle lupas ma bomka je. Boss, boss, ngoluk bag dé alam pason idan. Mane Puksang. Alu da. Oi, nolu éré bag dém okolok pa? No sokon, ngoluk bag dém baka biana ré. Éré bag dém, ngoluk Puksa bí tulu, ngolum luposul dudom, yok pakkang. Soko éré bag dém bomtakkon? Ngoluk bag dé, ngolum bikui. Kapé, it bag, ngok bag ré, ngok bag. Kapé nolukké bikan? Ai Puksang, éré ngoluk bag dé, bag dé mane. Ha, ngoluk bag dé da, ngo tolo phone luposul dagdo, kamkulla takai, sokoi bompak kason. Hey, bag ém, ngoluk bag é. Rokon nol kindalang. Oi, it bag sé ngokké. Baru, ngoluk bag é, ngoluk bag rokon. Sé bag ara sé, mirgong 50,000 ko dung. Nola dém no kindaklang. Idéné iké buluk bag é. Hei, nolu ngurdung. Sé bag ara sé, kamang. Aune pagdung. Kinma pama agom lugo épé. Hei, pualia, no ram kinma. Nom pei mala kon nokko waure. Oi, dupoto, dupoto. Hei, pualia, no ram kinma. Nom pei mala kon nokko waure.